Ацәаҳәа ҳаракы Ԥсоу 220 киловольт аҟны амашәыр ахьыҟалаз иахҟьаны аусура аанкылеит. 13 километр инаӡоу ацәаҳәа 26-тәи ашьаҟаҿы иҟоу ашлеиф ааха иуит. Амшцәгьа шыҟазгьы Амшын Еиқәа афымцамч агәыԥқәа ҩба амашәыр аҭыԥ алкаареи афымцамч аиҭашьақәыргылареи рзы аусурақәа мҩаԥнагон. Произошло аварийное обесточение, было повторное включение, линия не пошла. Вот, ночью выехали две линейные бригады на поиски места повреждения. Сегодня утром было обнаружено, значит, повреждение в районе села Чмарда, вот, в очень труднодоступном месте. Вот, бригады приступили к работе, к ликвидации аварии. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы Аԥсны Урыстәылантәи афымцамч аиура аанкылан, Егрытәи аӡфымца еихшарҭеи Аҟәатәи афымца еихшарҭеи еицырхырааны ҳтәыла ахәҭак алашара иуртә иҟарҵеит. Мы аварийно смогли запитать только небольшую часть Абхазии из-за низкого притока и низкого уровня воды на Ингур-ГЭС. Если мы сейчас всю Абхазию посадим на Ингур-ГЭС, то тот небольшой запас, который у нас сегодня образовался на плотине, мы его сработаем очень быстро. Ацәаҳәа ҳарак Ԥсоу 220 киловольт ахьынӡырцәаз Егрытәи аӡфымца еихшарҭахь араионқәа зегь риагара алымшеит, иара иамоу амчхара ирласны иагымхарц. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.